notre priorité. Bonjour à tous, c'est Jean-Marie au micro. Merci pour votre fidélité à Radio Plus. Vernon Koulian à la réalisation et Roshan Tuni à la technique. Nous sommes ravis de vous retrouver pour votre émission, comme chaque mardi, Allô Docteur. Azordi, nou pou koz lor enn maladi ki pe preokip lotorite saniter, parski li paret ki finn gagn pli boukou ka sa lane la ki bann lane presedant, alor ki nou ariv o siziem mwa de lane. Sa maladi la, li transmet par bann ronzer ek dan Moris, se sirtou bann lera ki so prinsipal vekter. Zot sirman finn devine ki azordi nou pou koz lor leptospiroz, ki enn mo ki pe rant dan nou vokabiler inpe pli souvan, ki nou pe tande egalman. Anou dir li, pa premie fwa gagn leptospiroz dan Moris. Tou le lane ena bann ka, me zame pa finn gagn otan mor. Leptospiroz enn maladi infektiez, ki potansielman grav, ki nesesit enn latansion medikal rapid pou anpes bann konplikasion ki kapav arive avek bakteri Leptospira. Pou ed nou konpran inpe ki pe arive, nou ena leplezir akeyir le dokter Aroolen Venkatasamy, ki medsin an sante piblik o Minister de la Sante dan la divizion Communicable Disease Control Unit. Bonjour, docteur. Bonjour Jean-Marie, bonjour tous les auditeurs et auditrices du Télé Plus et Défi Média. Mo rapel zot ki zot kapav telefonn nou sur le 208 4999 ou ankor le 208 5999 si zot ena bann kestion a nou invite. Donk, leptospiroz, dokter, enn mo ki petet inpe konplike pou dir li parfwa. Donk, ki ete sa maladi la? Ekoute, Jean-Marie, la leptospiroz, se enn maladi infektie. Enn, deziem, se bakteriel. Trwaziem, se li zoonozis. Savedir nou koz trwa zafer e trwa zafer kle. Enn, se enn infeksion. E kan nou pe koz infeksion, nou pe koz nou, imin, e ena zanimo. E mo koz zoonozis. Alor, li relie sa trwa la. Poukwa mo dir zoonozis? Se ke sa infeksion la, li pe transmet de lanimal a lom. Savedir, dan le ka partikilie, la leptospiroz, sa, li enn infeksion, li bakteri, li bakterien. E so mod de transmision, se de zanimo a lom. E dan sel-la, se pli partikilierman, ce sont des rongeurs. Me se pa ke les rongeurs, il y a d'autres animaux aussi. Alor, premie aspe ki mo ti pe dir, li bakterien, parski so metod de tretman, li pou enn tipe diferan. Dan lepase, nou gagn boukou ka ki nou ti pe koz viral. Nou pran, a tit dexanp, Covid-19, nou pran deziem exanp, se lafiev deng. Ce sont de maladi, bann infeksion ki nou kotwaye tou resaman. Me par kont, sennla, se li bakterien. Alor, li tre inportan. Le mod de transmision, se atraver souri ou dot. Pou sa maladi la, mo pe koz souri parski sa se le main culprit. Le souri ti exist toultan e li enn zanimo ki pa pou kapav elimine. E kifer mo pe dir sa, Jean-Marie, parski li tre peti, li miltipliye tre rapidman, nou ena diferan kalite, e a Moris, nou pou koz trwa tip, pli partikilierman. Nou ena le peti souri ki gri, nou ena enn tipe pli mwayin, se le Rattus rattus, e seki ou pe trouv bann gro la, ce sont des Rattus norvegicus. Sa se le trwa tip. E bann la, zot viv 3 an a 4 an. Kan zot ne, li pran zot ke 5 a 6 mwa pou atenn enn matirite sexiel. Setadir, imazinn ou, si zanvie zot inn pran nesans, dan le mwa de avril, zot ready, zot kapav conceive e zot kapav reprodwir. E kan zot pe reprodwir, zot pa pe reprodwir par enn, de, me zot kapav al ziska 12 a 16. Dakor. Wi, imazinn ou sa vites miltiplikasion la e lakantite ki pou ena disi lafin lane la. Me sertennman ki bann lotorite saniter, inn pran bann mezir pou prevenir zisteman proliferasion lera. Donk, sa bann metod la, li pa sifizaman efikas, oubien, kouma ou pe dir, zisteman, li ena telman boukou ki li difisil pou eliminn tou. Pou kontrole, Jean-Marie, mo bizin et sinser avek ou, se le ministère de la Santé, li ena le titel di tretman, depistaz, nou fer nou bann tes, nou donn le tretman pou le pasian. Nou ena enn sistem de Rodent Control Unit sou le ministère de la Santé pou la surveillance du port et aéroport. Mo pa kone si pa nou bann oditer, oditris pou konpran, parski nou ena enn sistem de surveillance au port, l'aéroport. Si nou pe fer enn tipe dan lepase, nou al enpe dan lezanal, nou ti ena lapes ki ti pe sirkile dan nou pei Moris ek dan lezil avwazinant, alor nou ena enn sistem de surveillance. Alor sa linite la, li, se sistem, se pou target, si par malsans ena enn ronzer, enn rat ki'nn sorti lor bato ki'nn vini, ki pe rant dan lepor, alor zot kapav met bann trap pou verifie si enn, bann inn rantre, e deziem, zot pa ena le porter de lapes avek zot. Alor zot fer bann surveyans, si ena enn zanimo inn rant dan latrap, zot pou pran li, zot pou fer diseksion, zot pou avoy pou analize. Sa, se enn pwin. E deziem, kan nou ena ka de leptospiroz, lerla nou pou avoy enn surveyans o nivo de lamezon, nou pou fer enn etid pou vwar kel e lasitiasion, kouma li dir. Me laresponsabilite, e kan nou pe koz lor kontrol dan le milie, ke dan lanatir e dan lezot rezion, li vinn, li baz lor enn kolektif, setadir sak dimoun ena enn responsabilite. E li tre inportan, la mo pou atir latansion, e kouma mo lor plato, se, nou bizin ena sa responsabilite la, pa ed a la proliferasion di ra. Mo pe pez mo mo bien, nou la, se, nou ena enn problem dan nou pei, e li enn maladi ki nou kapav sirmonte ase fasilman si nou pran nou bann responsabilite. Dakor. Sak Morisien, Morisienn, bizin asim zot responsabilite. Donk, kan ou pe dir asim sakenn so responsabilite, se zisteman pa kree enn lanvironnman kot li propis ki bann lera koste e ki prolifere. Exakteman, Jean-Marie. Ou'nn bien dir sa. Alor, ou kone, nou, imin, nou ena enn fason, kouma dir, nou fer sertenn soz, me nou pa panse le konsekans ki ena par deryer sa. Alor, par exanp, mo pou dir ou, Jean-Marie, nou fer bann remark kot nou gard nou bann dese, kot bann poubel, souvan defwa, bann poubel la pa kouver. E nou, Morisien, kan nou ena bann dese ki reste, defwa ena bann manze ki reste, nou ena enn tandans fini met li dan poubel koumsa. Poubel la, li kapav pa kouver, ouswa li dan plastik, nek inn met li kot bin, e sa atir bann ronzer. E lera sa, alor li, so linstin, se bizin sirviv. E li pou vini, li pou konsome. Mintnan, nou bizin konpran bien, pou boukou dimoun kapav dir, "Me tou sa tan la ti ena lera, me poukwa aster nou pe gagn ka de leptospiroz, Jean-Marie?" Me sa kestion la ti pou vini, zisteman. Ou trouve la, sa se enn pwin kle, me larepons li sinp. Nou ena enn sanzman klimatik. La, Jean-Marie, ou pou dir mwa, bon, sa vire tourne, nou pe koz sanzman klimatik. Me ekoute, Jean-Marie, tou lane, tou long lane, sak lane, si nou fer enn konparezon depi sa sink dernie bann ane la, nou ti ena ka de leptospiroz. Nou ti pe gagn li, me pa otan sa kantite la, e nou pa'nn gagn otan de dese. Mintnan, nou gagn bann gro avers ki tre, tre konsekan, kot enn, inn inond bann abita, bann lera la, bann ronzer la, e se son se ronzer la ki ti infekte a la leptospiroz. Mintnan, kan zot lamezon inn inonde, zot inn sorti, bizin linstin de sirviv, zot sorti, zot kit zot abita, zot vinn dan lanatir, kot aksesib a limin. Ou'nn gagn sertenn plas, inn gagn bann glisman de terin, sertenn plas ena bann rose ki'nn tonbe, kot inn blok zot pasaz pou retourne. Alor, sa bann souri la, bann ronzer la, pa'nn kapav retourn dan zot abita kot zot ti ete. Alor, zot bizin sirviv dan lanatir. E la, vi ki zot infekte, sa bann ronzer la, zot infekte a la leptospiroz e zot pe res korek pou zot, zot pe sirviv. E kan zot vinn dan lanatir, e zot, sa koste kot bann labitasion, zot pe konsome e zot pe pas lirin infekte. Alor, e zisteman, donk, ou dir ki ronzer se bann vekter leptospiroz, me kouma li transmet lamaladi a lom, zisteman, alor ki lom pa vreman an kontak avek li? Seki bizin konpran ladan, Jean-Marie, ronzer la, li infekte, e so konsantrasion bakteri dan pipi la, li bien eleve. Alor, tou bann plas kot li fer pipi, li pou infekte sa delo la, li pou infekte, par exanp, si ou ena enn bak delo, ou ena enn ti basin delo, ou ena enn drom delo, ou ena enn basin ki gran kot ou servi pou pran delo depi ladan pou aroz ou bann legim, tousala, bakteri la pou res ladan. E pandan konbien tan? E dapre bann literatir, li dir ou li sirviv bien lontan. Li kapav pran 2 semenn, 2 mwa, li kapav al mem ziska 1 an, Jean-Marie. Alor, se sa ki arive ki ou gagn le nonb de ka bese. Apre, kan ou gagn gro avers, le nonb de ka ogmante. Alor, li vini koumsa parski li kapav sirviv. E deziem zafer, kouma eski limin gagn, li infekte? Se swa dimoun la ena enn blesir dan so lame, so lipie, oubien par vwa de kontak, par bann mikez, ke se swa lizie, lene, labous. Me pli partikilierman, seki nou remarke, se bann mikrotroma sir lapo e sir lekor, lipie, lame. Alor, li tre inportan, bann personn, bann travayer manuel, e dayer, nou remarke ke nou bann ka, si ou permet mwa, nou ena apepre 43 ka de leptospiroz a Moris ki nou resanse. E enn bonn mazorite parmi zot, se son bann travayer, bann hard worker, manual workers. Alor, e kan nou koz ar zot, zot explik nou, nou remarke ena enn bes dizenn. Bes dizenn parski dan zot fonksion ki zot fer, ou kone, nou kontan, nou terminn travay la vit vit pou nou al anklans nou deziem. Me, nimero 1, pa'nn servi lekipman proteksion. Nimero 2, pa'nn lav zot lame avan zot konsom zot repa. Alor, trwaziem zafer, e sertin al naze, tousala, alor la, nou remarke ki sa osi enn fakter. Naze dan larivier, ou ve dir? Larivier. E alor, li tre, tre inportan, se, ou kone, ou pe al fer enn travay kot li gagn akse avek bann ronzer, alor, met zot bot, met zot legan pou protez zot lame, zot lipie, e avan de konsome, il faut toujours laver les mains proprement. Dakor. Donk, pe dir lav lame, donk lizienn de me, li tre inportan e ki mo panse boukou dimoun fer li. Me osi, souvan, defwa, minister dir bizin lav bann bwat konserv avan ki nou ouver li. Kifer? E Jean-Marie, bann ronzer, zot tre, tre rize, e dan ninport ki plas zot pou ete, ou pa pou trouv zot. Alor, zot pou dan bann plas kasiet, e zot pou touzour pas o kwin, parski zot pe protez zot mem. E touzour zot pou res bann plas, kouma dir, dan bann store. E nou remarke ke mazorite bann prodwi bwat konserv ki bizin stok li enn plas. Alor, ke se swa dan konplex, ke se swa dan bann laboutik, tousala pou gard li dan bann stok ki trouv dan bann store anba. Alor, se son de plas ki nou remarke ki ase aksesib. Li tre propis pou bann ra. E bann la pou sirkile, pou mont lor la, e par malsans, zot inn al fer zot bezwin, ouswa inn fer enn kontak laba. E si nou, nou pran li, nou pa'nn lav li, e nou konsome, e ou imazinn ou, le risk pou kontaminasion, li boukou pli eleve. Souvan defwa, nou kapav gagn enn dimoun, li aswafe, li pe aste enn prodwi, enn kann de bwason, enn zi ou kwa, me li pa lave. E dayer, enn parmi, pardon, parmi bann pasian, kan mo koz avek li, li dir mwa, non, ou kone, tel zour, tel dat, pli partikilierman, e li ti gagn swaf, be li nek inn arete, pa'nn lav so lame, li pran enn kann, li ouver, li bwar. Alor sa se, ou imazinn ou akoz enn sinp ti soz kot li bizin ospitalize, li bizin fer enn tretman pouse pou, e li ti kapav perdi so lavi osi. Alor sa, se bann mezir de prekosion ki tre, tre inportan e bizin pran. Dakor. Donk la, kan ou pe dir lave, avan ki nou pas a lapoz, lave, si nou pas anba delo tou sinpleman, oubien nou bizin met enpe deterzan ladan pou lav li kouma bizin? Vi ki se bakteriel e mwa, mo ti pou konsey zot tou, nek rins li, li pou diminie le risk, me idealman parlan, nek ti kapav pas enn tipe enn ti delo savonez lor la. Koumsa, nou eliminn tou bakteri ki ena. Dakor. Donk sa pratik la, li bizin rant dan lemers, nou bizin fer li sistematikman, mem si nou aste enn prodwi ki nou sir li pa kontamine. Mo fer enn refleksion enn tipe 3 an de sela. Wi. Tou Morisien, Morisienn, kan ti pe sorti sipermarse. Ti pe lave. Pandan Covid. Ah, pandan Covid. Nou ti vinn enpe bann maniak, me selman nou sirviv. Alor, la, pou linstan, nou ena enn sirkrwa de ka. Alor, mwa, mo pa trouv sa, kifer nou pa fer li. Pou nou sekirite, pou nou enn prekosion adisionel, mo prefer fer sa ki mo end up dan lopital e mo soufran. Dakor. Mo rapel bann oditer ki zot kapav telefonn nou sur le 208 4999 ou ankor le 208 5999. Azordi, nou pe koz lor leptospiroz. Nou ena avek nou le dokter Arouden Venkatasamy, ki medsin an sante piblik o Minister de la Sante. Nou retrouv zot zis apre lapib. Allô docteur. Votre santé, notre priorité. De retour dan nou lemision Alo Dokter, kot azordi nou pe koz lor leptospiroz, sa maladi ki pe transmet par bann lera a Moris. Nou ena avek nou le dokter Arouden Venkatasamy, ki medsin an sante piblik o Minister de la Sante. Avan lapoz, dokter, nou ti pe dir ke zisteman leptospiroz, li transmet prinsipalman par bann ronzer, me ou dir enn mo interesan, li transmet osi par bann lezot zanimo. Donk, eski bann dimoun ki ena bann zanimo domestik, sat, lisien oubien bann lezot, eski zot bizin pran bann prekosion partikulier zisteman par rapor a sa maladi la? Definitivman, definitivman, bizin pran bann prekosion. Se pou sa ke o debi de lemision, mo ti pe koz kontaminasion. parski nou bann poubel, nou bann dese, li atir bann ronzer. Bann ronzer, kan zot vini, e zot kapav, enn, konsom bann restan aliman reste ki nou donn nou bann toutou, e si li konsom ladan, apre li ale, apre ou trouv nou toutou revini, rekontign manze, nou kapav gagn risk dinfeksion. Ouswa si li pas lirinn lor sa manze la, alor li ena enn risk dinfeksion. Alor, mwa, toultan, mo fer enn lapel lor sa pwin la, se le bak bizin lave, rinse, ek avan ou donn manze e apre ou donn manze. Sa, se enn pwin. Deziem, e il se peut que le ra, li kapav mord nou bann zanimo. Par exanp, nou remarke, le sien, e li kapav, le sien, li pe protez so lanvironnman, alor li pou esey touy le ra. E li kapav et blese, li kapav infekte. La, sa se enn pwin. Deziem plas, se, nou kone, nou ena bann personn ki ena bann fermie. Zot ena, ke se swa kabri, mouton, bann zanimo ki pe swagne. E sa bann la si, li infekte. Alor, deke ou trouv ki bann zanimo la pa bien, ena enn bes dapeti, ou trouve pa pe konsome, ouswa ou trouv zot so, sa fer lafiev, ouswa ou trouv zot lizie inn vinn enn tipe zonn, bann fermie kone sa, sa se bann sign, kouma bes lapeti, ou kone ena enn problem la. Li tre inportan, mwa, mo ti pou dir ke azordi, nou ena veteriner pratikman dan tou kwin rekwin. Alor, remarke ena enn problem, atir latansion, inform ou veteriner, pran ou toutou, ou amenn li kot veteriner, koumsa fer so vaksin, e ainsi de suite, ou zanimo pou korek. Dakor. Deziem soz, il se peut que mintnan, zanimo la, ou toutou inn infekte, ou pe esey donn li enn swin, li kapav bles ou. Oubien kan ou pe manipil li, ou pe konpran mwa la, ou pa'nn respekte sa lizienn la, ou pa'nn lav ou lame, ou kapav et infekte, ouswa ou ena enn blesir, alor ou bizin port de gan kan ou pe fer sa swin la. Sa ronzer la, li pou infekte nou zanimo domestik, e nou zanimo la, li kapav infekte nou osi. Dakor, ou pe koz lisien, me boukou dimoun nouri sat, zisteman pou konbat le ra. Eski bann sat osi an danze? Dapre bann literatir, zot mwin an danze ke lisien. Right, me touzour, li tre inportan nou pran prekosion. Dakor. Donk, eski bann zanimo, zisteman, kan zot infekte, eski zot riske malad kouma dimoun, oubien zot riske mor? Si. Zot riske parey kom imin, e zot riske desede. Se pou sa ki, si nou resi amenn li atan. Ou kone, le problem se avek la leptospiroz, si ou permet mwa, nou al enn tipe le sign klinik. Mo ti pe vinn lor lakestion, zisteman, ki bann sintom, vwala, sa maladi la? Alor, kan ou infekte, fer kouma dir, ou ena enn blesir dan lame. Nou pran a tit dexanp, nou ena enn blesir dan lame ou dan lipie. Bakteri la, li enn so karakteristik, li bien mobil e li sirviv dan lanatir, enn. Alor, once ena enn blesir, ena enn opening, e bakteri la rantre. Kan li rantre, li pou reazir dan le sistem e li rant dan le san. Boukou pli fasilman parski so partikilarite, li tre mobil. E li mobil, kan li mobil, savedir li pe kapav escape, li pe kapav koumsi bann sistem defansif ki nou ena, e li resi sove, li al miltipliye dan disan. E kouma li pe miltipliye, la ou pe gagn kourbatir, ou gagn lafiev, ou gagn bes dapeti. Kan dimoun pou tann mwa, dir, "Ou sa, be dokter, sa kouma dir ou pe gagn lagrip." Me vremem, difikilte ki nou, nou gagne dan le sistem, pardon, lasante, se ke la maladi leptospiroz, li mimik lagrip, li mimik lafiev deng. Alor, li donn nou sa, dimoun la, si li'nn abitie lagrip sa, Jean-Marie, mo pou pran mo Panadol, mo pou pran enn tipe siro touse, mo pou pran mo ayurvedik, mo pou korek. Samem ki erer fatal ki nou fer la. Donk, la pratik de lotomedikasion. Mwa, mo pou dir, kifer nou bizin al lor otomedikaman, kan ou ena enn sant de sante ki a proksimite de ou, ou ena local health center, ou ena enn area health center, ou ena enn mediclinic e ou ena enn regional hospital. Donk, sant de sante pa manke. Pa manke. E apar sa, ou ena le medsin prive, ou ena ou klinik prive. Mo atir latansion, se ke kan ou soufran, nimero 1, ou al get ou medsin. Mintnan, deziem, pli partikilierman la leptospirozis, e li, ou pa geri vit. Ou ena enn faz inkibatwar ant 4 a 30 zour, me li varye, li kapav ant 2 a 15 zour. Donk, setadir ki enn dimoun ki infekte, li pa pou malad toutswit. Li pa malad toutswit. Li kapav pa kone kouma li infekte non pli. Li pa pou kone. E mazorite, tou mo bann ka ki mo'nn kontakte, e zot pa ti expect ki zot gagn leptospiroz. Pou zot, se enn lagrip. Ou enn gastro. Parski, mo'nn dir ou, ena enn premie faz, mo'nn dir ou, inn gagn lafiev, inn gagn kourbatir, inn gagn douler latet, inn gagn bes dapeti. Deziem, ena vomisman. Diare, vomisman. Swa li pe panse li'nn gagn laflienza, lagrip, ouswa li pe panse li'nn gagn gastro. Li mimik. Trwaziem faz, li pou vini, se lafiev deng. Kouma ou kone, lafiev deng prevalwar Moris. E pou li, sa parski so sistem, se li pe afekte lefwa. Donk, si pou fer enn konparezon, e dan lafiev deng, e nou ti ena enn bes de plaket. E ladan osi, nou ena enn bes de plaket. Alor, le sistem est tel ke li rapid, dan enn sertenn fason, kot li rant dan nou lekor par bann blesir, par bann ti fisir ki ena, li miltipliye dan disan, li partaze. Mintnan, 90% de ka, e dimoun la, li kapav geri, me nou ena 10, bon, mo pou al enn tipe odela, 10 a 20% ki li vinn dan bann form tre grav, sever. Nou gagn bann konplikasion ki li baskil dan le kote lerin. Kouma mo ti dir, inisialman, sa bakteri la, li miltipliye boukou dan lerin. E lerla, li elimine par lirin. Ou ena lerin, ou ena lefwa, sa nou apel le sistem epatorenal. Nou ena leker, nou kapav gagn bann problem, bann problem debalansman, li kapav, leker pa pe fonksionn kouma bizin, ou kapav fer bann myocardial infarct, ou kapav gagn mem segnman, e katriem, li pe al kot lefwa. E dan le sinkiem, li kapav atak ou sistem nerve, kot ou li mimik enn tipe la meninzit. Dakor. Alor, ou konpran la, sa se sa 20% la kot li agrave, e souvan defwa, e kan nou pe koz nou bann dese, nou gagn li, dimoun la, li vinn lopital tar. Dakor. Lespas 48 er tan, nou fini perdi sa dimoun la. Donk la, le mo dord, seki mo bien konpran, dokter, se ki kouma nou gagn bann mwin ti sintom ki parey kouma lagrip oubien deng, nou al dan enn sant de sante. Nou al dan enn sant de sante. Mintnan, Jean-Marie, ou pou dir mwa koumsa, be, dokter, mo'nn al dan sant, mo'nn gagn mo Panadol, mo'nn gagn mo medikaman, tousala, mo'nn pran, mo'nn vinn lakaz. Mo pou dir wi. Me ou bizin gete, eski ou pe bien? Eski ou pe ameliore? Parski se pe, komansman, li pe mimik lagrip, me pa tou lagrip ki pou vinn la leptospiroz. Alor, li inportan ou bizin konn ou leta de sante, ou trouve inn ariv 4 zour, 5 zour, olie de ameliore, pe deteriore. Mo pe deteriore, parski ou bizin, o debi, mo ti dir enn zafer. Viral, bakterien. De zafer. Sannla enn viris, lot la, la enn bakteri. Si nou pe koz lagrip, nou pe koz lafiev deng, se enn viris. Par kont, sannla, se li bakteri. Alor, nou, nou bizin realis. Mo trouve mo leta de sante pa pe ameliore. Mo bizin reranze mwa al get mo medsin. E kan mo pe al kot mo medsin, enn zafer ki mo omit pou dir, toultan nou bizin amenn sa aspe, ki travay mo fer. Parski mwa, mo kone, mwa, tou dimoun seki pe ekout mwa la, konpran ke pa tou dimoun ki a risk pou gagn la leptospiroz. Si napa, nou pa ti pou gagn ke 43, nou ti pou gagn par de santenn, par de milie. Se bann dimoun ki a risk, enn, dan bann milie profesionel kot zot pli expoze avek bann ronzer, enn, oubien bann dimoun ki travay bann sekter maniel, me ki ena enn bes dizenn. Sa osi, li porte. Ouswa, trwaziem, se bann dimoun ki travay direkteman avek bann zanimo. Sa trwa profil la. Me li inportan, le medsin kan get ou, sertin kapav demande, be, ki ou fer, tel zafer. Me petet sertin, avek level of work ki ena, tousala, ena bann sitiasion kot, kouma dir, petet, si dokter la inn oubliye demann ou, ou bizin fer sa devwar la, e inform li, dok, mo travay tel plas, tel zafer, mo expoze avek bann ronzer. La, li pou trigger enn pwin. Si medsin la inn arive, inn rate, me, gete, soyons réalistes, ena bann sitiasion difisil, me lasante la, li pou mwa. Mwa, mo'nn vinn la pou gagn enn tretman, mwa, mo'nn vinn la pou gagn gerizon. La, mo bizin donn sa istorik la, pou ke le medsin, si li relie. Mo pou et fran avek ou, Jean-Marie, e li fer le tes, si nou pe fer le tes dan sa premie semenn la, be zame nou pou detekte la leptospiroz. Parski li la, li dan enn faz ki li rantre, li pe penetre, li pe miltipliye. Me ena enn deziem staz kot nou fer, par kont, lor sa setiem zour a monte la, nou pe depiste li, nou pou gagn li. Me a se moman la, kan fer le diagnostik, zisteman, ki bann indis ki bann profesionel de la sante kapav gagne, pou zot kone, zisteman, la, petet se leptospiroz? Nou, tou depann. Tou depann ler li pe prezante. Fer kouma dir, li ankor lor so faz inkibatwar. Si mo fer le tes, ou pa pou detekte. Me kan li travers sa faz inkibatwar la, sa viris, sa bakteri la pe miltipliye dan lekor, li ena li dan lesan, wi, nou pou gagn li. Mintnan, laboratwar, zot bien, ou kone, nou realis dan le sans ke le jargon medikal, li difisil, e laboratwar, kan nou avoy enn sample o nivo laboratwar de Candos, bakteriolozi, e si zot trouve ena kelke soz ki pa normal, bann la pou inform le medsin tretan pou reanvoy enn deziem sample pou sa personn la. Mem pasian la kapav pa dan lopital. Nou get li, nou trouve li stab, li korek, li ena lamezon, me nou pou fer le deziem sample pou nou konfirme lepto ou pa. Parski la leptospiroz, kouma mo dir, ena boukou de serovar. Alor, o nivo labo, zot bien strik, zot bien metikile, pe zot met le diagnosis. Me pou mwa, seki mo ti anvi atir latansion, e faz inkibatwar li long, wi, me selman, kan nou pa santi nou inn ameliore, pa ezite pou retourne, pou reget le medsin. Dakor. E taler la, ti pe koz zisteman responsabilite individiel de bann dimoun. Nou ena enn mesaz enn internot, Angelique, ki pe dir ke zisteman, lera petet pe miltipliye bann terin an fris, bann terin abandone. Eski ena bann mezir ki pe pran par rapor a sa? Ofet, tou bann terin abandone, e nou, o nivo Minister de la Sante, nou pe fer enn monitoring. Par exanp, nou ti ena bann terin abandone dan lenor, e kan nou fer le konsta par nou lafiev deng, kot nou ena fer bann fogging ek larviciding, e ti ena plizier reynion ki'nn fer o Minister de la Sante, ansam avek le local government, parski netwayaz bann terin, se pa lasante ki pou soz, me selman nou pou donn bann notis. Pou donn bann notis atraver District Council e minisipalite pou ki sa bann la, zot al anver bann propriyeter la pou ankouraz zot netway zot terin. Gete, nou tou Morisien. Kan nou pe perdi enn nou pros, right, se enn gran pert. Ou imazinn ou enn dimoun, li travay, li ena enn finans ki pe rantre lafin di mwa. E sa, li pou al pou so lafami net, konplet. Nou bizin sirviv. Mintnan, perd kelkenn, enn manm de fami, se difisil akoz enn, koumsi lese ale, bon, li pa afekte mwa, non. Mwa, mo ti pou demann sa patriotism ki nou, Morisien, nou ena la. Sak dimoun bizin kapav marye pike ansam pou ki, kouma dir, nou kapav achieve nou target. E nou target, se kwa? Met nou pei prop, Jean-Marie. Se sa ki nou pe fer, parski nou fer fas avek Covid, nou pe fer fas avek lafiev deng ki pa ankor fini. E la, nou bizin kapitaliz dan sa period liver la, ivernal la, pou nou kapav, nou pe metriz lasitiasion, me nou kapav eliminn sa moustik tig la. E an mem tan, nou gagn laleptospiroz. Li difisil o nivo lasante, me selman, mwa, mo demann tou Morisien, Morisienn ki pe ekout nou, okip ou mezon. Dan plizier emision, mo'nn dir, ha, pou lafiev deng enn, mo pe kapitaliz lor sa plato la, koumsi dire mo pe fer enn tipe deng si ek enn tipe laleptospiroz. Netway kot nou. Pa les nou terin abandone. E pa dir ki, kouma dir, ah, sa District Council so travay oubien minisipalite so travay. Non, problem se ki kan li pre avek nou, se li pou vinn kot nou. Se pa bann personn District Council oubien minisipalite ki pou, kouma dir, pou penalize la. Premie dimoun a et penalize, se nou, nou pros. E avan nou al pli lwin, dokter, nou ena Raouf an lign. Raouf, bonzour. Raouf de Quatre Bornes, bonzour. Bonzour. Nou ekout ou, Raouf, pou ou kestion. Bonzour, misie Raouf. Mo kone pa ena vaksin kont sa maladi la. Wi, se enn kestion ki zisteman nou ti pou poz dokter, eski... Wi, sa, apre so duration vaksin la, e eski bann zwazo pet, bann zwazo ki servi dan lamezon pet, hein, eski kapav propaz sa maladi la? Misie Raouf, mo reponn deziem kestion avan, si ou permet mwa. Ou zwazo domestik ki ena lamezon, li non. Li pa, nou pa'nn gagn okenn bann ka koumsa, bann zwazo, li oke. Wi, wi. Konsernan ou premie kestion, lavaksinasion, a Moris, pou imin, nou pena vaksin kont laleptospiroz. Nou pe koz a Moris. Par kont, bann veteriner, zot, zot ena vaksin pou toutou kont laleptospiroz. E mo bann resers ki mo'nn fer, mem dan bann lezot pei, mo kone Lasinn ena, e mem Lenn ena, mem an Frans ena. Me sa si, sa vaksin la, inn fer pou bann dimoun ki travay dan bann metie a risk, tel ke le ebouer, le veteriner, sa. Sa, bann la pli partikilierman, e semenn dernie, mo'nn koz enn mo bann konfrer a La Réunion, li'nn reponn mwa inpe parey. E sa osi, bizin fer li regilierman. E ena so booster dose ki bizin fer. E katriem soz, se enn vaksin ki tre, tre ser, ki pa boukou ki rod fer sa. Me lakestion se, mwa, mo'nn met sa o nivo minister, mo'nn deza fini met enn kestion lor la, e what's the next de nou kote. Donk, evantielman, nou kapav gagn vaksin dan Moris egalman. C'est à l'étude. Ok, mersi, dokter. Mersi, misie Raouf, pou kestion. Donk, nou koz bann sinptom, ki bann tretman par rapor a sa maladi la? Avan nou ti pou al lor tretman, Jean-Marie, mo ti anvi atir latansion lor de pwin. Nimero 1, se sinptom grav. Wi, ti pe dir ki ena bann konplikasion ki kapav arive. Ena bann konplikasion epatorenal, kan mo pe koz epatorenal, se nou pe koz li afekte lorgann lerin. Sa se le premie target organ, parski bakteri la, kouma mo dir, miltipliye dan lerin, ena bann tibil dan lerin, e savedir, ou lerin, nou ena enn per lerin. Tou dimoun ena enn per lerin. E sa lerin la, kan bakteri la miltipliye lor la, li abim lerin la, kot lerin la pa kapav fer so fonksion. E enn de bann fonksion ki ena, se li netway ou disan. Disan pa netwaye, savedir ena enn inpirte dan disan e li filtre partou, li afekte. La, nou gagn enn gro problem. E deziem, se lefwa. Lefwa la, li afekte, li gonfle, li donn ou douler e ou pou gagn, pou ena bann blesir o nivo lefwa la, e se sa ki li pou afekte enn tipe sa, nou pou gagn segnman. Nou bann plaket, tousala bese, e nou gagn bann segnman. E segnman, li kapav plizier plas. E nou gagn lazonis. Alor, mwa, mo ti pe dir, enn zafer ki tre, tre serye, se pa atann ou vinn sa staz la. Pa atann vinn sa staz la. Parski nou dese ki nou gagne, se kan rantre, li rant tar, li tre, tre difisil. Nou, o nivo lasante, nou sey fer le maximum mem pou sov li. Pou nou, enn dese, se enn dese de tro. Right? Me le problem, se mwa, mo ti pou lans enn lapel, se ou pa santi ou bien, mem deziem kou vini, mem trwaziem kou vini, pou mwa, li pa enn problem, me de nou kapav koumsi diminie sa konplikasion la. E trwaziem zafer, e si ou pe touse, ena disan, right? E la, nou gagn segnman o nivo de poumon. Alor, sa, se inportan, satirasion bese, alor, se pa enn konplikasion. Alor, konsernan le tretman, le tretman depann lor severite. Alor, nou ena antibiotik ki available dan nou lopital. E si le medsin, kan li pe get ou, li pe fer so diagnostik, souvan defwa, nou bizin gagn rezilta laboratwar. Nou gagn nou bann rezilta ki vini 48 er. Savedir, si ou avoy enn sample azordi, se demin nou kapav fini gagn le rezilta. Me defwa arive, kot mo ti pe dir lor koumansman emision, se defwa nou bizin gagn deziem sample pou met sa konfirmasion la. Alor, la, li retard nou enn tipe, me le tretman, se deza la, aksesib pou tou tip de pasian. Dakor. E taler nou ti pe koz terin an fris, nou ena enn lot internot ki pe dir, ena bann batiman osi ki abandone, ki ena boukou lera aparaman, donk li pe demande si ena enn nimero ki bann dimoun kapav telefone zisteman pou raport bann sitiasion parey. Seki zot kapav fer, nou ena 13 health office antie Moris. Alor, mo pa kone si lapersonn abit ou, Jean-Marie? Non, lapersonn pa presize, me par rapor a terin an fris, e lapersonn abit dan lenor, e li pe dir ke, zisteman, 3 mwa de lit kont konsey de distrik de Rivière du Rempart, aparaman, nanye pa'nn fer. Si or dantenn, li kapav anvway ou ladres la, ouswa nou kapav gagn kontak avek li. Mwa, mo pou sey, de mo kote osi, mo pou sey fer leneseser pou inform sa health office la, pou li pran kontak avek zot. Me mo kapav rasir ou, ena enn gro travay pe fer dan lerezion di Nor, parski sou nou, nou pe koz pou lafiev deng, e dayer, mem demin, leminis ansam avek lezot stakeholders, e pe zwenn pou fer enn konsta sir lafiev deng, nonb de ka, ek bann travay ki sipoze abat dan sa bann rezion lenor la. Me ler nou kapav remont sa. Me mo rasir zot, ena 13 health office dan diferan antie Moris, e ninport ki konplint ki gagne o nivo sa, zot kapav diriz zot laba, lerla fer li. Enn, deziem, se sak district council ek minisipalite osi, ena enn responsabilite anver sa bann terin an fris la. Kot bann la kapav servi bann notis a bann propriyeter pou ke e fer leneseser, ouswa mem le departman konserne, local government, ale al fer netwaye, apre lerla servi sa notis la. Dakor. Nou ti pe koz konplikasion par rapor a leptospiroz, donk enn dimoun ki infekte, ki so pronostik, gerizon oubien desede? Si nou gagn li. Me avan sa, piske nou pa res boukou letan, dokter, ou permet mwa, nou ena enn lot apel, Zahir de Hermitage an lign. Zahir, bonzour. Wi, bonzour. Wi. Bonzour, misie Zahir. Bonzour, bonzour, invite, bonzour, Radio Plus. Me mwa, mo ti ena enn temwagnaz pou done, wi, mo tann ou pe koz apropo pou bann zafer terin an fris, bizin netwaye pou pa fer lera, pa fer bann insek, bann, anfin, moustik, tousala. Me normalman, mo pou donn ou enn sinp ti temwagnaz kot, kouma dir, larealite ki pe pase, kot avek laminisipalite. Me normalman, fer, kouma dir, ou dir dimoun limem, bizin li kapav netwaye, ena enn terin etablisman, ki so la, aster, ena bann bout surplus ki lontan mo papa so mama ti pe okipe, ti pe netwaye, ti pe gard prop. Me aster li'nn desede, me aster terin la, li vinn enn bwa net. Me kan nou pe netwaye, nou fer demars, nou netwaye, nou tou. Ena bann dimoun ki al minisipalite, li al fer konplint, li dir sanse nou pa gagn drwa netwaye, nou les li. Ou kone bann dimoun ki bann toksikomann, sipa zot pran, zot gard sa bann terin la an fris pou, zot kapav kasiet ladan. Bann tranzaksion, ou konpran? Aster kan nou fer sa, aster nou gagn papie pou al lakour, mo papa gagn papie pou al lakour, nou netwaye pourtan. E mo explik ou, mo papa so mama ti pe okip sa, terin la ti korek, sa bout surplus la ti korek, ti pe netwaye tou. Aster ou trouv lera pe sorti, tou kalite insek, tou kalite moustik, nou zanfan pa kapav ale al lor semin, inn ariv enn sertenn ler, nou mem nou bizin reste, ou get sa bann moustik la, kouma par troupo. E, ou kone, le problem, li pe vinn avek lotorite mem. Parski kan nou pe netwaye, nou pe fer nou demars, nou pe esey met enn lord, met prop, gard bann plas prop. Me ou trouv enn dimoun dan minisipalite, aster li al fer enn konplint, li dir sanse nou pa gagn drwa fer sa, nou pa isi, nou trouv enn papie lakour vini, nou bizin rod enn avoka, enn avoka. Dakor. Aster nou bizin al diskit nou bann kes, me, ou kone, nou bizin get larealite anfas. Dakor, nou konpran ou pwin. Non, mwa, mo pe dir ou, se larealite. Kifer mo explik ou sa, parski pa dir nou gagn drwa, nou gagn drwa, nou gagn drwa. Ena boukou kiksoz ki nou pa gagn drwa fer. Parski kifer? Se lotorite mem ki met enn kadna avek nou, ki ekout bann sertenn personn, se pa dimoun la ki bizin les terin la koumsa. Mersi, mersi Zahir pou ou pwin. Donk, petet enn explikasion par rapor a sa, dokter. Non, mo panse, avan, ena de, trwa kiksoz, seki misie Zahir inn koze, alor, se ena terin la, pa 100% a li, se ti pe okipe avek so bann fami. Me mo panse, nimero 1, se avan li ti met lame lor sa terin la, se ti bizin fini inform minisipalite, ena enn terin an fris la. Minisipalite bizin pran aksion lor la, bizin rod so propriyeter kisannla. E si pena la, deziem, se si enn dimoun li willing pou kapav donn enn koudme netwaye. Mo panse li ti pou enn bon kiksoz pou minisipalite, at the end of the day. Parski, at the end of the day, si li pa'nn gagn propriyeter la, se minisipalite ena enn devwar pou okip terin la, pou netwaye. Dakor, oubien servi enn notis. Servi enn notis. Ya. Donk, avan sa, nou ti pe koz lor pronostik enn dimoun, donk. E lamaladi leptospiroz, se enn maladi kirab. E si nou pe detekte li a tan, e pasian la pe sorti san okenn problem. Me si nou pe gagn li dan late phase, savedir li pe fini koumans so bann konplikasion, li vinn difisil, me nou ena enn sans pou tir li, si li pe rantre avan. Dan nou bann ka de dese, nou gagn dese kot nou gagn enn, li ena bann komorbidite, personn aze, komorbidite, li vinn fatal, ouswa si ena bann problem de toksikomani, tousala, sa se li kre bann domaz kolateral ki deza ena, lerla li vinn pli difisil. Me si enn pasian, li korek, hein, nou gagn li boner, be, soyons rassurés, zot pou sorti. Alor, mwa, mo ti pou lans enn lapel, si ou permet mwa, Jean-Marie. Oui, rapidman, nou ariv preske a lafin. Se enn maladi ki, si detekte a tan, zot vinn dan zot sant de sante, nou fer le tes, nou pou geri. E nou bizin sinser anver noumem, sinser anver le milie medikal. Mo travay tel plas, mo pe malad depi tan zour. Nou bizin atir latansion lor la, koumsa severite la ase vini. Mo kone enn pasian vinn kot mwa, mem mo ena 10, 15 pasian par deryer pe atann, me sa pasian la dir mwa, li travay enn ebouer, ouswa li gagn kontak avek lera. Alor, pou mwa, se enn de mo bann partikilarite, se nou ena ka de leptospiroz, e mo bizin atir latansion. E dayer, dan le sistem de lasante, tou nou bann medsin e infirmie, tousala, zot deza kone nonb de ka ki ena, li pe partou antie lil, alor, li dan zot latet ki ena suspected case of leptospiroz, koumsa zot kapav fer le tes pou nou gagn konfirmasion. Dakor. Mo remersie ou boukou pou ou partisipasion a nou lemision, Dokter Venkatasamy. Mersi a tous pou zot latansion. Donk, mo retrouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvel emision. À suivre, le Flash Info avec Doucela Mansingh e bann ribrik abitiel. À bientôt. Allô docteur. Votre santé, notre priorité.